Bonjour et bienvenue pour la seconde partie de l'émission consacrée à Nuit sauvage et ardente de Parme Cerizay, publiée aux éditions du Cygne. Il danse, souverain de la nuit, contre son corps brûlant. Leurs ombres de mystère s'effleurent, leurs mains tremblent. Elle danse sous les feux du couchant. Ses lèvres bleues de pluie et ses yeux de comète embrasent ses pupilles et enflamment sa langue. Elle danse. Le frôler électrise ses flammes d'étamine. Il ancre son pistil dans l'antre de ses songes. Il danse comme un chêne bercé par le vent des passions qui pénètre l'aurore et chevauche les anges. Il danse, elle danse, il danse. Elle le veut. Elle cueille une étoile, elle la mange. Elle l'aime. Elle a pris un pavé dans le cœur. Elle l'imagine enfant, lorsqu'il faisait ses premiers pas dans la vie. Déjà, en ces temps reculés de l'enfance, il questionnait la vie de ses grands yeux de brume, rivés vers le ciel gris qui menaçait ses pas. Elle le sent, en est sûre. Il cherchait son étoile, au cœur même des nuées, déjà. Elle se fout de mourir, car elle est l'écume éternelle ce soir entre ses bras de volcan fou. Rien n'est plus intense qu'une étincelle d'infini savourée au brasier de son regard. Et lorsque la mort passera dans sa robe de charbon et de sang, ils ne la reconnaîtront pas. Ils seront trop occupés à célébrer la vie, à faire l'amour sur leur propre tombe. Il n'y a pas d'histoire sans fin, mais jusqu'au souffle dernier, ils auront foi en l'éternité de l'instant. Et l'absolu est là, dans leurs yeux d'univers. L'immémorial éclat souffle de toute vie, juste après l'amour, par-delà la mort. Dans la lumière drapée de la lune, il réalise qu'il ressemble à ce couple lointain, ancestral, qui comptait déjà les étoiles, au temps des cavernes de l'aube. Quelque chose de la nuit les relie aux premières lueurs de l'art, aux mains gravées dans la roche comme une marque de leur passage. Apporte à la vie ta présence particulière. Sois sans équivalent ce rayon de lumière qui traverse l'azur et pénètre les mots avec l'angle parfait. Le va-et-vient ardent de ton souffle et des vagues, ton chant d'ange vibrant à l'infini sur la peau douce de l'onde, caressant l'ombre bleue de l'immense et de ses rivages. Aux Amazones. Dans la brume du soir, elles s'envolent sereines, ont la chance d'être libres et la joie d'être femmes. Leurs amis de combat sourient à leur côté. Elles brandissent aussi la rose de demain qui brille de leurs flammes d'Amazones amoureuses. Oui, demain, elles iront rejoindre leurs aimés, ces hommes, ces héros qui les proclament reines, ces guerriers qui n'ont nul besoin de dominer pour affirmer leur force d'airain et de soleil. Ces chevaliers vaillants qui ne portent des coups qu'à la bêtise humaine et à l'adversité. Ces amants qui embrasent leur cœur de guerrière, les font vibrer d'extase sous la voûte étoilée. Pour terminer ces lectures, un dernier texte. L'oiseau m'a confié
qu'il ne pourrait changer le monde. Son humilité m'a ému. Sa lucidité m'a touché. Il m'a regardé. J'ai vu des larmes dans ses yeux. Et dans leurs reflets, tant d'orages gravés. Il m'a avoué qu'il avait peur pour le rêve de fraternité, qu'il le savait menacé, qu'il avait une aile blessée. « Il faut me recoudre » m'a-t-il dit. Et comme j'aimais le poème, au fil des mots, je l'ai suturé. Je l'ai regardé s'envoler à nouveau, vers l'horizon. Je l'ai nommé courage. Dans la menace qui gronde, il continue de chanter. Voilà un très beau recueil, Nuit sauvage et ardente de Parme Cerisay, que je vous recommande. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité, et vous donne rendez-vous pour une prochaine émission brève de poésie. Au revoir.